Yes.
et humilia respicit in cielo et in terra.
Thank you.
Spiritu Sancto.
Omnipotens et Vitere Deus, vivas cari sacramentum in reconciliationis, cum mane vedere conturisti, da mentibus nostris, ut quo professione celebramus, imitemur effectum, et dominum nostrum, Jesum Christum, filium tuum, qui tecum vivit et regna, in unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Regina Sheridan, Tarek.